Pinal TV n payindano, jamane noxondi ado jamane palle, hoda na a ga nawari na ga tiga, a ga benu ga waxati su a ga hajunu ŋa la nan taxu na habankan xanuyen koyi, ku benu ga terinkene, jamane ke noxondi ado jamane palle, xa do dudo wote, soninkaxun ni kiyayi, daru o kappe ke noxondi, o to n kahi wono soninkaxun ŋure wutu kammo ŋa, an ta sirono, ma babe su ga ri i naxane ɲa siti, tuwaxunce be ga n xawa konpen tagana, n ke di n tu hannari, an ke ndan tuwaxunce nari, horo solle nari, o na konpe ke tagana sigindi masoro ŋa kata saqa wore. Soninkaxun ni ke daru, yala lenki awa ke moxo di ba, o nta ke ɲa moxo to ke ta, o ke da xirinde ɲa kati, o kapali moy gono, ku benu ga ni soninko ŋa, i ga soninkaxu tu, yo, in ciri i mera ke ɲa di, ku benu go o no gendi, o na tirinde ndabari kati, o mara ɲugo ŋa, a ke go. Salam alaikum warahmatullahi. O wa munda na tu, an ke ni koyi, an toxo a da n jamu, nan bugu minna. N ke toxo ni Maxan Cumbunu, nan bugu Kingi Jawara, Ayse Kabemma, Sampore me. Maxa Sumbunu nan bugu Ayse Kabemma, Sampore me ɲani, o da nawari o na tanda bisimilla, an ga bera be kamma yere, an ɲimme bera ɲani. O ken bire ŋa o na tirinden kini o yaxare ke, madame, o tanda salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ewa, an xa, an toxo nda jamu, nan bugu minna, hara na ɲo gantu, ku benu ga n payini, kun tantu de. Wallahi, ke ni tonŋu. N ke ni Demu Koyta, nan giri Madina Kaguru. O ku ni Wagadun koɲe. N paba ni Murbo Koyta. Ndeysaan. A go kalla kota ba kara na toxo Jalo Kuntiga xuɲa di. Anda ke ŋa de. Ma ni Ɲaxalen Tunkara. A xa go kalla kota be. Bamako wa sera bundi. Donc, kulle me ɲani ke. Tabarikalla. A ga da diga me mugu. O waxi yaxare ke Demu Koyta. A ken ni ŋara yaxare yayi. Hara na ɲa yimmi kama i ra xello kendi. A ken ni ŋara yaxare, ŋara kebe a ga na sugu Soninkara bane heti. An ga xanne ɲa mugu, an ga har ke bambara xanne be mugu, a ga na sugu. An pata ɲite ŋa sarre nan kama. Ɲaxama no ni higore. O ken bire ŋa kebe go o no kendi, o na tirindi. Ewa, waxi. Salam alaikum. Wa alaikum assalam. Ewa, an xa toxo ndo jamun ni kan ŋa. N ke toxo ni Madame Maïga Zainabou Haïdara. N ke ni entrepreneur ɲa yi. Voilà, n ke meganu yani soninko ŋa. N paba n ka ni Segu yi. Ga n xoro soninko ɲa maxa. N ta ho sutu soninkaxu hayi. Tabarikalla, ke kundu Madame Maïga, ewa, Jeji Haïdara, keno ku mere meɲe. O da ma wa saxe habe, Kumba Demba ga re ɲaxare ɲani. Yo, ken bire ŋa lenki a plateau ke kama. Salo bica dangi, mani sababu nda an ga ra ke hiya na li plateau ke kama kundu? Awa, sababu be ri n ke ri ti ke plateau kama lenki, sumpu ndo xati golle ɲani. FISO. Fédération Soninké, FISO 2023, ŋa ke ɲa noxondi, a wo do ke moxon sironde ɲana me. Awa, ke ɲa la liye ke jawundi, plateau ke kama lenki. Tabarikalla, soninkaxu, an ga ra moxo nanti soninkaxu, o to n kahi, o na wutu dome. A ken ta ɲana bada, maxa ga kahi, na ga haqila lanu ku kome. Soninko nda kahu yugo ta woni ga ta dangani FISO. A ke sine su ma sino yili su yuwa dabani jamane koy. I ri gi xalle ŋa yala a kiti ma saxonten ni, ke xa so me noxondi, a wa dabani Mauritanie. Yo, ken bire ŋa, an ta sono ma soninko ɲa daga, ɲa ga da me ɲi no ŋa, ma soninkaxu ɲa ga koyi. Maxa Sumbunu, o wa munda na an tirindi, lenki kota ke soninkaxu ɲime ni maniya. O wa muku nanti soninko. Soninkaxu ɲime ni maniya. Tijani, soninkaxu ni hi xoore. Soninkaxu. An ga da ŋaro dan ke jamane ga ti Mali. Soninke ɲani. Soninke ɲani. Parce que ho ho go duna noxondi lenki. Mais n ke dan ci ko soninko yi me no ga n xawa na hibe ɲa lenki. A ga n xawa na hibe ɲa. A xa no demana. O xannen na maxa sanki. Dambe be goyi. Dambe ke maxa sanki. Mais sasa a wa munda nan canki. Soninkaxu ŋa munda nan canki. Soninkaxu ŋa munda nan canki. Baro o soninko yi minu an da ɲa. Ken palle xabila su nta duna noxondi yere. An go soninken bakka. An ta no ŋa. An ta bakka dambe, an ta bakka hotanaye. E kudu nu ga bugo kudu. Mali me xabila nu naxati. Soninke, Hulane, Koroboro, Suraqe. O hibenu ga bugo kudi lenki. Kun ɲa nda kane kito ku menu toxo halle. Voilà. Ken ɲa nda sababu, o ku go hibe munda lenki. O ga ɲi dambe be di, o n toxo dambe ke di. Bari lemme, a ga ga, an ga ra kebe sara Bamako, an ga da hibenu kini. I ga ki yaxi bambaranu ŋa. O nta do ku ŋa de. Kun dangi. Mais déjà, a me tana maxu kita no toxo ken gumba bane de xadi. O nta ken ɲamunda. Wala kalle su condition kan kan non koni. Maxa Sumunu, an da ko nanti soninko ŋa lenko wa munda nan cagero halle. Ken ɲa sababu ni xanne ŋa duguto i ba. Soninkan xanne a killa na sabati no taxendi kan moxo moxo di. Bon, a ro sabati no taxendi. Bari na saxu mani kamma. Hono wa di lenki. Ku benu gono gan xawa soninkaxun faleri ŋa yi. An ga na ti gan korendi. Man ɲimme ga na n dambe ketu. N kido ken ta xawa. N xabilan ni ke yi, n damben ni ke yi. Aw sagene wo. Nan ga na mungayi. Toujours lenkan ke ɲa, lemmen ca, n xora maxa. A sare ma ko xorna maxa. A ga ti n taxa kebe, ken taxa soninka yaxare yaxene, mi ga da bambara yaxene. A ga ra kebe wutu. A na ken xanne ma, haran ke lemme ke ga na soninkan xanne muku. A ga ra kebe yaxe ken ce ni xanne ke a di. Voilà. O na dudu xoto, o na kuwayi, o na lampundi honne. An ga sare xabila be di, soninka karago dambe be di. An pa jungo kebe daga mundan kara. An na li, an na arsi saxo hede. Bani su ni dambe ɲa. Parce que kusu ay duna su kamma lenko go ibe kamma lenki. O ku soninko, o ɲa na kamma na bambaran xannen ko. Mais bambara ken ta soninkan xanne ko no. Tabarkalla, Demu Koyta, o waxi Maxa Sumunu a gira ko no nanti o Mali o xanne ke, o na xanne ke koni o remun dangani. O yaxi ŋa yi, yaxaru ŋa kanu noxondi, xannen po gabe a bakka ti kuɲa yi, ma ga sanki. Yala xa kuɲa xaru, i ku benu ga xabila tane yaxini, hi benu ga ti soninko yi. Kan na xa maxa na koni kun dangani. Ah, hi be koni ko, ko maxa na kono da. Saksa koni sere ŋo ɲaana yimme ay. An ga na ɲimme wutu. An lemu an go xanne be koni. An lemu ŋa koni. A xa su kappa kindi. Ma an ga na daga sere tana wutu na litay. Ken ta xanne ke koni de. Donc vraiment ko koni go yibe munda. Soninkaxu na n cagi dambe noxondi. An cagi dambe noxondi. Sere ŋo ɲaani yimme ay. Sere ɲaani yimme ay. Donc ke ɲa vraiment o n cago yimme quoi. O n cago yimme, Demu, o yaxe ŋa yi yaxaru kan noxondi. I ku ɲa ŋa ba lemu marene i ya maxa kandi yugo nta kase la moseri. Lemu ku o yaxe ŋa yi a xa maxa kan noxondi a xa na xanne tana konni dangani. Mani sababu ke ŋa? Ah, i be ga sababu ke ŋa, ke pati tawura ke wa. Tawura ke a na ken sababu ni. Parce que o su na Bamako ke noxo ɲa di. O go yere. Donc hari a ɲimme ga ni soninke ŋa. Sere nta xa soninkan xanne koni remme na be su na bambaran xanne ke a koni. Donc ko gondo go yibe munda na vraiment o wa munda o n cago yimme quoi. O na soninkan xanne koni o re munda. O na éducation siren kinu ya. Habe nta ka sera, yaxaru ɲaana kan cera. O ku no duru xoto. O ku no duru xoto ta so sorono. Ke ɲa ni diga. O ku no duru xoto a so sorono. Jeji Haydara, lenki ko da ke o ti soninkaxu. Soninkaxu ŋa an ke ɲaxen na mani défaut lenki a ga o soninko yi. Ah, basi da, n ke ke nda hibe famu. N da diga me yugo ti mama yi. Ti sugo, ti sugo, jaxe ti jaxe. Ti jaxe. Dipa, Alla na hinna yi. Ke ɲa ko. Hadamarenme, an ga na ɲa du i tani, an ta sama. Soninkaxu ke. A kanŋe nta kitana. Ha? Wallahi kanŋe nta kitana. O ku wo ken tunu, parce que o ku xoro a noxo ɲa ti. O ku be ga xoro soninkaxun di. O ku da na habe kitati. A xenpen nta yi. Kera wa ken ken kunu. Ke ɲa ni, soni sasan ke wa hibe mundunu. Parce que o ku étiquette aw. Yabo. Hallanko maxa. Ku benu ga rini. Hibe nu wurni o halle sasa. Hari a ga na yi nanti an ga na wande ɲaxi. Wande ga na yan xanu. A wa an xannen kunu. A wande ke ga na ri kandi. A ga na ɲi xirisi wonno ŋa. Ken na du xoto. Na dambe ke koyi, wande ke. A ga na dambe ke koyi wande ŋa, ken di ken ga na ro sara yondi kita, a xara wa yi tunu a lembe ke dambe ni ke yi ma yi. An da tu lembe ke dambe ni ke ya yi. Parce que an na hadamarenme, an ga na dambe tu, hari ho ho ga na radi, an ta sama. An ta sama xalli ke. An ta killi ke walla. Bon, ke ɲa do kita yeri. Parce que o da killun wara. O mungu hinsu moxo ŋa. Xiri su ma sehe lemunun da. O toxo ke ɲa noxondi honne honne, ma o da birawu tana ŋari. O ken xa ma ɲa. Donc vraiment, o na hay, o na sage halli. Xiri sebenu wa no ŋa in sehe lemunun da, i na culture nun koyiya. O hoynu, o ɲaxanu ŋa na i ɲaana, o maxa ɲa nanti ɲaxandi tangi, nda ke ŋari kati maxan xawa ke ɲaana, an na an dambe ke dabari an lemmen ŋa. Parce que nke da ke ŋari mama, nda ŋari may. Awa, har Alla ga na dunŋe nke me yeti soninke. Tonŋu ɲa ni, men ke xori naxa. Bon, nke lemu ga na ɲaxa ɲaana lenki, nda xanu soninka lada ɲa ɲaaniya. Parce que nda tu valeur be wa yi. Soninkaxu, o da ko nanti hi xoore ɲa ni, Maxa Sumbunu, soninkaxu ŋa gella nda ɲa ga ɲi kanu noxonde lenki. Ewa, o na ti a muman taxano ŋa, a wa tabane ŋa bugu. O wa munda na sagandirini. O na sagandirini kan moxo. Soninkaxu, o taxe ke noxonde. Soninkaxu, tabane hede. Axa ta, o tanun cuwan bugu. O tanun cu bugu soninkaxun di. O cu bugu soninkaxun di. Parce que na saxu mani kamma. Haro hay no kumbe lenki. Soninke lemme, a ɲaxi Dumasiya. A na Bamako wa. Na yaxun kota no kere-kere na kota na alhadi ŋa. Na ɲa alhadi. Dimasi ŋa, ha. Alhadi ŋa. Ke a ɲa Bamako wa. Ken palle ku go hibi to ga sare kebe. Soninke lemme. I nan kotan kutuna juma. Ma alhamisa. Ma juma ŋuro ɲana ŋorno. Alhamisan ken ni ma ɲankinden kota ɲe. Ken ŋa xati, ladanu benu gono ŋa. Peut-être an ken ti tu, no ku menu wutu. Garan ke ɲaɲi ji dambi to ŋutu. Na radi. An ga na ŋaro ku ga perdu kundu. O ga ro Bamako ga bara soninkan xanne ke, o dambe ke yani. Ken palle. To ɲinne na bugandi duna noxondi. Soninken pala nda bugandi tubabu ngara ŋari. Bari soninken da bugandi kan moxo. Garan ke ɲaɲi na haten kutunu. Na kacce lay. An da wora gummendi, walle ŋa na gira an da ken xobono garanke ke an da wo dagana. An da moxo lenki xa. Lenki kan ŋurundana na no ŋa. Lenko na kan doroke rondini. A su daga. An ga na ti tanu, tabane ya mugu bane to, tabane ma bugu de. O tanu cu an bugu. O tanu cu an bugu. O na hera kata. Soninke na wutu Gambia, na wara Mauritanie, na wara Sénégal ya, na wara Burkina. An ga ra ho ŋari soninke lemme ɲa gana ŋa. Koron caga kato dambe ŋa. Tunka ɲugo su a yere. A su ho ay marandini Mali noxondi gati président ɲana o taxunu lenki. Soninkon dambe go a na no ŋa hado lenki ga na taxundi. Yo ke labo kille. Ken ni tunka ɲugo labo ɲa. Tunke. Tunka ɲugo ɲani. Bon, a ga ra sino hakka be ɲa no mara, ken da ɲi mande nun tano. Lenki o ga na se, o daga na lampiri ay, o ntaxa sene, o xa mendi, an ga na jatigi be ɲa gana, nke ga na tunna, ntan ken ni sono, nke ga na ɲa gana. Nta an xanne ke konni, n xanne ke konni, n daga na bambara xanne ke ya konni. Pour que bambara ke bugo kudi. N ga ra ku xabila na tu ko. Bambara ke ya do soninken ni saxe habe. Giden tubi, xoxone mbara, a bara na boli ŋara. Bori kiyani ga tara ti bambara, sino bambara he, i su saxe habe. Bon, o ga na duru xoto, ken ga ɲa moxo be, o ga n cake. Sino ku kunna xo ga sanki miya. Ken palla an ga na soninka ɲaxamala ŋutu. An ga na bambara ɲaxamala ŋutu nanti n cigina illa wuɲeri ko. Hari i ra nta hillo kondi jan ko nan ke ɲe sikodi. Soninka lemmen xa ɲaxamala an ga na sigindo kumbana a ra wo tan xoxoy. Ma ɲi lew tambi do ho a wari tini. Bon, cage kunŋa. Tonŋu ɲa Alla diina ke batendi. Ken ni wajibi ɲa yi. Mais xo ga sare na kebe ɲi no, ŋo na daga xoron daga do ke. Soninkaxu na maxa sanki. A maxa sankoy. Tabarkalla, o na ri kati Jeji Haydara. Jeji Haydara, o yaxe ŋa yi i rigi FISO 2023, février ke noxon ni kundo, har ni ɲa dabari, daga na ɲa Mauritanie. Mauritanie, i da soron xiri. Yala, Malien nu ŋa dagana, Sénégalais nu ŋa dagana, jamaane tanu ŋa dagana. An ke bakara landi, ke me hi xoore, yala, i ra wa soron gemundini ba? Bon, xo nda ko moxo be, FISO ke sumpu do xati ɲaana, golle ɲaana. Ke nda jigi ra wa soron gemundini. Parce que soninkaxu ɲani. Do soninkaxu xa nda sika mukenke. Soninken kandi ke. Awa mukaxu tu ke gani. Awa mukaxu. Aha. Ila wa gemu. Ewa, tabarakallah. Fison xa o ga hamana, kebe ga konni dimmu ŋa timmi, soxo ŋa dabane, lege ŋa dabane. Fison nan xawa kempene ke bane ayi ba. Avantage nta ta xawa ŋa ladi ba. Non. Fison pe an ta xawa an kempe culture mbale. Culture na sugu, na lege, na sanga kundu. Ken gane ti fison ŋa. Fison xawa ho gabe a intégrer ni. Bon, parce que Alla da taxe sire be kino kuyi. Nanki o kunu ɲaxari ɲa mo xara. Bon, il faut que o na hayi, fison ŋa na a hayi na hinu yugo kahu, i programme édition ŋa, nanti xo na xaran piqué, nanti gi ke di siri. Xaranŋe. Xaranŋe. Aha. Nanti yaxaru, le yaxaru, xaran pi, nanti gi ke di siri. Parce que handicap a hayi na ɲa golle xore a maxa, o maxa lenki. Le ɲaxaru ŋa na ari nta ari suno 15 kitana i wo yaxini. I ga na hari yaxi wati ni ti yo i ga na yaxi, i wo a ga na kiɲe no ŋa a wa xaranŋe ke. Xaranŋe ke ya bonno ko. A xaranŋe wati ni inta ballaw hari an ga na le menkini. I wati ni no, a wa xaranŋe, a wa daga na ti xaranŋe ŋa a ga na yaxi. Mais a xote ɲani. Lemine, na lemine kini yaxu ŋa, keni bane hillandi nanti na xaran na ka wo ken kamma. Xaranŋe ke wo bonno. Donc, ke ɲani vraiment soninka le ɲaxaru, inta xa xarana. Bon, i ga ma xara, dimina ŋoro no yi, parce que duna hay lenki, mondialisation ɲana duna ke di lenki. An ga ma xara, sere tana na an pajun konno, an ɲi me halle. Ken xa ni ho xote ayi. Bon, et puis, sasa ho tana xawa di, i na ken, i na tigi lemunu xaran pindi, ça fait partie de leur thème. Awa thème kamma, yirigi. Mais vraiment, a inti ga di a siri. Ken ni kanga nan xawa, xaranŋe mbanŋe ma ba ma. Xaranŋe mbanŋe. Ya, le ɲaxaru. I xaranŋe. Illa ti le ɲaxaru xaranŋe mbanŋe. Bon, hari le ɲugu ki be hay nan xara lenki. Mais problème ɲa hayya, parce que i wa munda ni i wa xunu ŋutu. Mais i xaranŋunte heti. I xaranŋunte heti. I ga ma xara. I tele sere tana. Donc, ke ŋa ko ini nanti Soninkara, o na duru goto fisu ke be ga dabarni, i na xaranŋen xa yi me kahu i gollu maxa. Ure ɲaxaru ŋa i nda ro xaranŋen di wuce i na bugu. Yugu benu ga xaranna, i na bari yaxini, parce que i nta, ewa, i ma xara. An xa ga na hota na wutu, wajibi xanne ke be o ga malai, awa sankinoyi. Awa sankini. Bon, ken xa halle, bon, yaxaru. Soninka yaxare, i na tu do xoto, entrepreneuriat. Ah, i ndu do xoto. I na golle ncera. I na golle ncera. Parce que soninka yaxare, gelli Alla da soninka yaxare ntaga. An golliniya. A golliniya. A golliniya. A ga ma gage, a wa gara rondini. O gollen ke, golle, soninka yaxare ke nta ta. A gollini, a wa wurundini. A wurundini. Wurunde ni maniya kende maxa, an ga ken kono soninka wo noxondi, haranda ni lenki, a ga sanko maxa. Voilà. Wurunden ni koto leɲe. An da mugu. Monjellin tumbe ŋa maxa. A di solle. Le ɲaxare ŋa gare be hay koyne kundu tubabu ŋa da ɲa tina ɲa doroke. Na ɲa ŋonoye. A bugu ku hala maxa. Na ŋurundi tay. Ken ŋa to ku dorokuntoyi. I be goyi. Ken ne nan kina ɲe, hoye ɲe. Nan gese ɲirame. Gese. Yaxaru ɲana lipi. Na kino. I go benda ŋono ŋutu, i na daga lihi. An ga na kogolo ŋara, alli ni ŋona jamba ke ay. Bon, i na daga lihi, i na ro garandi. I na kina ŋa gara binne. Gara be, i ga gollo gollendi, nan ciga kamma. Ma garanta nu laga. I nda bi, i nda gana ya garan gollenga. I na kiɲa wutu na ro ke. Nan kina ke. I na ro, ken bire i na ra ŋa, an da ŋono ŋutu. Ke su ni soninkaxu ɲa yi, soninkaxu ni hi xoore. O na ri kati o mare ɲaxare ke. Demu Koyita, o yaxe ŋa yi, an ke ni ŋara ɲa yi. A ga na ko ni nanti ŋara, lenki o maxa Soninkara, o da ŋara xoru ku benu ŋa ri ga dangi, Kanja Kuwatenu na daga wara Tata Bambalo yi, Ami Koyitanu, i su yi sugana xoru ɲa yi. Jalo Dambalu, lenki kota ke, o yaxe ŋa ŋa, suge wa Alla xe ŋure kebe xoore ŋa ni, balo suga a terinkana. Fison xa yi kene tadi. Yala ɲaxama da xun cigira wa no ŋa ba, jaraxu ke sigira, ɲaxama da suwana de. Jaraxu xa sigira i ga wa di ba? Jaraxu sigira ŋa di. A sigira xoore wa di. An ga na Jalo Damba be ko keni ke gira ɲaxare ni. Ha? Ken ni ke girayi. Ndeysaan. Bamako ni i be ga ra yaxi. Ken ŋa ni ke mama laxare ŋa. Nene Saturu. Ken ŋa ni ke laxare ŋa. Tata Bamuru do Kanjano, ko ni ke mana génération bani. Donc, o ku ɲa batendi. O ko wonne, wonne ko nu duya. Mana buru ni ke ko yo ka hanay. Fiso kibare ko no kontantendi. O kontantendi, o ɲaxalintendi. Vraiment. Donc, o xa se ko ni hebe. O ken da bana. O ken da bana. O ken da bana. Fiso 2023, o yaxe ŋa yi, i ri ke xalle ŋa. A ke, a wa dallana laxamini. Yo, demu, yala, Alla wa sugi bucine yogo kinnoyi, Fiso 2023 ni. Na sabu ŋa i ri ke xalle ŋa, Mauritanie wa rini. Ya ŋa na hayi, o daga na Mauritanie miya. Mali wa daga na, Sénégal wa daga na, Gambia daga na, kapa hata mindana jamani gabe. Kan cugina maxa kati Fiso soninkaxu ŋa. O yani bane, o yana saga bane, o yana haba bane, karona ga dome Senegal ya mo daga. O yani bane, karona ga dome Mauritanie ya mo daga. O yani bane, karona ga dome Mali Soninkanne mo daga. O yani bane, karona ga dome Soninkanne mo daga. O yani bane, o yana saga bane, o yana mama bane, karona ga dome Fiso ya mo daga. O yani bane. Bravo. A ga se ko ni ke yi, vraiment, a ga sigira xoore ɲa ni, soninkaxu ni ke yi. O ga giri ke xandinŋe be muku. O da tu nanti soninkaxu ni he. Ɲaxama da ŋun cigiran xoore ɲa ni soninkara. Na sabu ɲa, i da ko nanti ɲaxama da ɲa ni sirondi ndano. O wa duwa na yirigi Fiso ŋa, Alla na ɲa i xeeri. Kirsu do ko kane, Jeji, o yaxe ɲa i daga moxo ŋa, i ga i na hinu ku organiser moxo be. Daga moxo nu ku yala, i go, a su daga na kari ɲa di ba, ma i go no daga na avion de, ke ŋa ni hori kampinte. Yo, awa, wa hibe sera di ke, wa sere ti ke ɲa yi, parce que hadamaren me an nan ta su tunu. Ŋa tunu nti daga moxo nu hilla kuno da. Karu ma telle, karu ku wa baka yere le 19 février. Karu ma baka yere ma kati Mauritanie. Awa, délégation be wa telle avion ŋa, yo xa wa gili yere le 21. Inchallah, Alla ga na dum. Aywa, tabarakallah, karunu benu ga gilli yere, soro benu ga na yi, an ga munda daga Fiso, irigi Fiso ŋa Mauritanie, ewa, i da ko nanta wa dallana laxamini. O da mugu nanti Fiso ke noxondi, hi ambition gabe wiya, hari da ko nanti wa munda soninkaxu ŋa, ou bien soninko, tungaranko ɲa no yi, nanti wa munda na xalisi ware xa yigo dabari, ewa, jamanu ku mani me soninko ŋa, ke ŋa ni banki ŋa. Yala, an ke maxa ke ni hakaralla sire yi ba? Ke ni hakaralla sire yi. Soninkalle mu tampini moxo buru. I xalisin pinu kuyi. Parce que i gollini halle ya. Soninkalle men ken telle tunga ŋa na golli kati haban kaɲe. Donc vraiment ke hi ga na kille kita ke. A sorono de. A game ke ko. A ko yedu sasa na geli Gambia iti. Harsa iti wa golli na kama. A ga na ɲa wa sorono siri. Ko haju ŋa yi. O da ɲa gallay. Maxa Sumunu, o ma hatanga. O ya ga ɲa yi nanti soninka, o ke an na ganen citinte ŋa ra a batte. Yala nan xaso londiramu ɲo maxa soninkara, o ga ni kun londini, lonko ga di wara ba, o ga n xasa gene katiya. Aywa. Londiramu ɲo maxa soninkara, o di wara wo. Ngara irame be kanda. Kendi ke digan bane ay. Lenki kebe ginke lenki basaɲani. Mais est-ce que ŋa ɲi rame be rondi na wi ŋa lenki? Anti ŋa. Soninko ɲi tuyini ti yira lo. Soninko ɲi tuyini nan tani kiyai. Ma lenki o do a suwan bana. An ga na basari sillondi. An go xanne, an go sene xanne ke biri ke xanne ana Bamako. An ga man xanne ke a ko yimme inta tun nanti soni kenne. Lenki kona no an ga xawa na ŋuna jamba mara. Nke be mi hake ŋuna jamban tinga ko. Ma normal nan xawa na ŋuna jamba ɲa rondi nda ke ɲaŋari. An da mu. Mais an taxa no. O lo yura Iran non pike ke. O dangi kinga. Mais o ma ti ngara ibe kanda nto o ma to maxa silama o ngara. Karo karo ga ɲi xarna, xara ɲimbe. Nan daga suwa na xaranŋu, na lemine, an ŋo xarana suxuba ŋa, an ŋo xarana nelle ŋa, an ŋo xarana wurundi huturo ŋa. Xaran yimbe ŋo kancudi. Modinu benu gono Bajaxa nun do we, a ga ni ni ben kumunte ŋa su kara. Wo lemine xaranŋunde. Mais lenki o da kun ŋara. O Soninkara dan kun pi xaso. O da kusu wara. Kuncu wara. O da kusu wara. O da garo hikuruma. Wa, o da garo hikuruma ɲe. Parce que dina, hoy gono xa wari wa konne, ayi xa maxa ke ɲa. Ken ta gemme dinan di. Mais an ke ŋa bange na ke be ɲa ko xunu dan kisi hono ko. Bon, ki maxa, haranga ma sutu, o wuta di bani. An da mugu. No manca ke ay da men pay had lenki wa no basanga o. I ga na konto i na ɲa ti wa soxana na gare ɲa na soxa. Inta bana o. O ga ni moxo be di, o nta xa ke ɲa di. Nke go do konno Soninko da. Ke be ga linŋo ku yonkinda ken no xanne ɲa. A do yimme dambe. O xanne. O xanne. Soninkan xanne. O go palasi be lenki. I be ga linŋo ro yimme xabila. An da Soninken ta ga men no kusu. An ga ran kitten kina, a ga da ti salamu alaikum. A ga ran jamun tirni, ta an ga ran jamun ko, a wutini minnan ke. An ke ni Soninke ɲa, an ke ni Soninke ɲa. Jamu di ma an da jamun ko no kumbe ta, a wi kitten karna ga kitten di. Ara ga na me ni tubabu jamane ɲa. Kinna Soninke bane ama. E to ya sumpu ɲi gallinge. An din tirni digame be hillandi pampa gara ke jabun kenanga. Hillandi. Ke be go maxa. An ke ɲaɲi gida xoore ŋa. A ga haban taxa birende gida xoore ɲa na no ŋa. O su ɲi gollini. O na kini gida xoore ŋa. An ke nta tini ke xalle ni ke. Men gida xalle ɲa ni ke. Lenki an taxa di. O kun ni me an da sumpun kutu. Allah xa di xatin kutoy. An na kan xati kitana na yi, sasa. No ŋa. An ta kitana. Bon, ganni ŋa ŋo xati mutu, an ŋa gana, juma ŋa na ri wa ku ina ŋa, ti Allah. Me o baro yimme ya. I fon cageya. Gambi Soninken tarongo xannen di. Senegal Soninko tarongo xannen di. Mauritanie Soninko a su. An o ga ni dambe be ri pour que i na tu nanti xabila su hay ke, am ɲanganda o hosu, a su bu ke xabila di. O su bu ko do, o su wani ke. Ba do an ga na kide ga ra kan tu ɲani. An ga na kide ke kan tu ko, a bu kide xote ɲani. Il faut na xote ke ala ko an na ri kide ŋa. Voilà. Ewa, tabarakallah, Soninko to na dulu xoto do Soninkaxu ke bate, o no xanne ŋa, o na sabatindi. Yo, yirigi fiso ŋa, a warini dabari pe Mauritanie, ke su warini kona an, o man xawa yaxe kitana moxo be. Demu Koyta, o yaxe ŋa yi, yala fiso, an ke do be daga na fiso ŋa, a wuceri ba? Ayi, nke ma dumi daga na. Nke ma dumi daga na. Allah ma la kutu. Ken pele, o la kanu tina, mais Allah ma la kutu. Mais taliya kade, o préparer na ga mukenga. Na ga mukenga. Inchallah. Jeji, kan kirinde nan ke maxa kati Soninko ŋa, kati ke fiso, kati Soninkaxu ŋa. Kirinde be nke kati Soninkaxu ŋa. Sere ta ɲaana ho si an ɲi a. Il faut que Soninko na bogu. Soninko na bogu ni, ni dambe ko i sogo ŋa. Na ko i, sinon Soninko, Soninken ke, ka xore, o ka xoro, ka xoro ŋa na bogu sasa nan ka hume. Bamako wa siki de. Bamako wa siki. Bon, tonŋu ɲa ni be su la day tele noxu yi. Parce que fiso le ga ku ya ga ma ɲa Mali xale ɲa ta helo, ŋa ma sama. Bon, kutu ku ɲa, Banjul, a do Mauritanie. Mauritanie. Be su la day tele Mauritanie. Mais nke ke ɲi hibe mundunu, pour que na barke ro hi ke di si. O na hay na ɲa sine sine, hari ga na ɲa o yimme maxa Bamako noxo ke a ti. O na a me dabari. Na organiser. Hari ke ŋa ma ɲa jamaane su xalle ŋa. Jamaane su xalle ŋa, Mali Soninko. Na bogu nan ka uma me. O no dambe ɲa, o no culture nu ɲa, o no ligon koyo lemunu ŋa, o no sorondin koyo lemunu ŋa. O ga na ken dabari. Saro deuxième année ke worini, fusion deuxième année ke worini. Ken na ɲo yimme da activité nu be dabari ra, ra wa ro de mana. Voilà, ken xirinde ɲa min ke maxa. Fusion ke ma, a maxa ɲa fusion pimbane. O na duro xoto, ŋa tu association nu ŋa Mali noxondi. Hinu golini Soninkaxun kamma de. Et puis o na duro xoto, o na me mundu, na me tu. Nan ka hume. Parce que Soninke nan ta ɲaana ho, Soninke ni ka xore lemme ɲa. Saxe habe ane. Geli association ku wa noxun be, o na me mundu, o na ka huma me. O hankanu ni hibe, o na ka huma me, o na me de mati. Awa, ken ɲa xari ni ken. Soninkaxu demu, an ga na hayi, o soninko hibe ga ro linŋo me da, o ɲi huruba ɲigande ɲa dabarni do, o su na kahi wona ye do. Lenki a sanki, mani sababu kunŋa, o ga nta xa me xanne muku, yugandi xore, ka xore noxondi, na huruba ɲigande dabari, a ɲi soninkara lenki o da wara de. Mani litay. Ah, hibe ga ri ti ken ŋa, ken cu na mara ɲa noxondi. Ken cu na ken ɲa noxondi. Ken pele, o ku me leminaxun paxati. O ku do haba ɲi yigene. Yigande ŋa na bogo, a wo taxunu be surna yo, a wo kitte dono yo ki bane di. O yigene. Hari hibe ga ma wari, yo xase ŋote xar, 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 sari xiri ali. Manne ke ɲaana hinna yi. Hinna yi. Awa hinna yi litini. Axa su kitten ŋa yigandi. Axa su kitten ŋa yigandi yo ki bane di. Hinna yi ŋuruna, axa xanu yi ŋuruno me di. An da wari. Bon, sasa xibaru ngabo. Xibaru ngabo, serun tanun tawo. On jawu. Hinu ngabo. Hinu ngabo. Ah, ken ɲa na ken cu lampundi. On cago katu kunŋa pale, o ga na sage ta, a su surono ma. A su sirono. A su surono. O da ŋari Soninkara, maxa Sumbunu, lege tano ɲi maxa, lenki o da ku ŋara. O da ŋari Soninka, o ke noxondi, o tagumancu yugo no ɲi no ŋa, ke ŋa ni tullu ŋa, ke ni Soninkan tulle ŋa. Karaw ɲi no ŋa, ke ni Soninkan karaw ɲa. Hari kanŋe londi moxo yugo no ŋa, ay ke ne le ɲaxare jeji tarondi, an ga na hay Soninkan ŋari moxo no ɲi yugo ŋa. Mani ndugo o da ku ŋara lenki no Soninka o ke sankindi. Voilà. Ke be ga da ɲa, a ga do Soninkaxun cangini, har sa o daga na do ken kille bane. Mari Demu Koyta gira konni, an ke ɲimme da tirindi ti kagume. Susu a ɲigene doni. O da Soninkaxun cankundi bane. O daga do kille be, a ɲingente ɲene. Baran ke ŋa na million kita lenka ga maxa, an do ke ga ni saxe habe. Ken taxadi, n ke da ho kiten bane cembe. Ni lemu ŋutu, sino ganni ŋa n kire me ti lemme yo. Soninke nda o gemme kille nda o ti n daga jutu kora ŋa, a wi du toko kora ke. Na xita tammu soninko. An ga ma du ni sa in ka cembandi nan jani. Soninkaxu ɲi kende. Voilà, Soninkaxu. Ni na i ken ga ɲo, i o na me marna. Lenko nta me marna. I be ga lingi i be da ŋa ɲaana. Bon, ken ɲa nda Soninkaxu, i be ga ro ku me jigiran kutu ni me yo Soninkaxu, xibaren di me de. Ken pay ke, an ga ɲi kille xase be di, maxa bugadi. Maxa bugadi. An ga na bugadi. An da gollu bure ɲa. Bon, ni benu ga sare France. I wona mo. Min ti di xanne ɲallini de. I di xanne ɲallini. I di Soninkan xanne ɲallini. Ni wo français muku. Muku ne Soninko nda sene, woran taxa sene, français bambara xanne. Duna giroy. Duna giroy. Ana mani soronoy. I kundu go kudi. I kundu ga xoto kuyi. Ana mani soronoy. Donc, on cabe katto dambe ŋa. O kuma ga ganni ŋa garanke ŋono. Jare ŋono. Kusuni ɲaxama lanu ɲe. I o i gerando kiran lanu ni tunka yugu sire ɲe. An ga na yaxare be mundu no, an na tun, an na ɲaxama na lemme go wara, daga ke mundu, an na kini ŋa. I habanu minu do mena ga gana hari a kuyina, a wo ɲini, ɲaxama na ke an di tokki me. Hari lenki bana ga ro ɲaxama na no menu bono. O ku ɲaxama na menu anda, o menu anda defo goro Soninkara ŋa. Soninkaxu ŋa, ana maxan cunkuna wara kandu. Anda muga. Ɲaxama nan peti bane ŋo suguno, ŋo ɲagene. Ɲaxama nan ni taxunde ɲe. Ɲaxama na ɲanka na su taxume. Soron kapame. Nan ke ŋa nin ke yigandi nin pogundi xumbane. An ga ra xarisi kini ŋa, an ga xarisi be kini ŋa. N ken ta ken do barka ra na daga na ke, n daga na den ku, a da wujine bana kini. Xumbane ŋa na daga ke da mobili kini ŋa. Bon, mungundi ga mu kuyi. Ken ta Soninkara. An da mu, Soninke an ga na daga ita, gellanga ti salamu alaikum ta, ɲaxama na ɲana ari, a, keno ku siro hoɲe, xara jin bugandi, a wana kinai. An da yigi biranbe, an jatigi, a ga bugu kubenu di. A ga an ke ɲimme xa ga bugu kubenu di, jatigi ŋa tu an ke ɲimme xa watu. An ke be gari an kanga kamani ko. A ke ŋa tu an ke ŋa tu. Mellen kana minna. Ana giri be xarisi nga be ŋa maxa na suro tare tan na dangi. Karsa yaxaran ciri lemme. Bambaran xannendi. Mais kun peti dambe yo. Kun peti dambe yo. An ga xoro no kumba ŋo kentu. An ŋo kentu. Donc ken dambe ya ko. Ke bane. Ken na ko an ɲimme garandu la. O ku karsa sare, an xoran ken na kenda. Mais kun peti ɲaxamalen digamuyi. O barkalla, lenki Wa Pinal TV plateau gore ke kamma, xirinde ŋa ɲa kati soro be no yo, o do kuɲa hayi na masala. O na sage kati Jeji Haydara ye. Jeji, o ya ŋa yi lenki soninka lemme be ga xara yugo ɲa ga na ŋa. An ga na lato xaranŋe ke di, an ga ndu hungunu soninka yaxaren xaranbali ɲaxunda ŋa ni. Mani liti ke ŋa? Nda ke ɲa ko digame ŋa ta hana ŋa. Ke hiberi ti ke ŋa. Inta i waxun ku wutu, parce que wati ni yaxe ma ŋuɲi, i kun xara, yaxaru ku ma xara. Ma hari ga na ti hibe haba ga na sigi sigira ŋa. Na hari yaxaru kana kini hibe haban kandi. Awa, ke ŋa na xara na golle sire kita na dunga tani. A tele waxe, a tele sire tana yaxe. Na ken ka waxe ke, na ken dangindi waxen kamma. Ken ŋa kanne sankindini. Ken ŋa kanne sankundini. Moxo siri, moxo buru. Yaxare ɲa ni ho suyu. Voilà. A kunni sirenu ɲa yi. O yaxe ŋa yi nanti ladanu yogonu wo maxa. Ku yogonu, ewa, tuwanu ku wa ko kunbe do dina ke gari katoyi. Ewa, yala o dan ku ladanu, a do dina ke ya me bonone. Bari o ku ladanu ku yogonu ŋa, kun na linŋo dangandi. Soninka won noxondi. To ɲa ni ke ɲa. Bon, nke ke, bon, nke ni siri ɲa yi, to ɲa ni. Nke Bubakar ko ɲa yi. Ndeysaan. Nke ke nda hibe ŋari. Hari nke mama di n xorondi moxo be, a da koyi ŋa, a ni siri ɲa yi, hore ɲa na ŋa, ma an bugu ku wa yi, hini wa hini di, an ta ke ɲaana, parce que an dambe ti ke ɲa. Nda ke ɲa, hadamaren be ni dambe ɲa yi. An ga na dambe tu, hari a debo tana ga ra na ka hayi, an ta sankunu ke ŋa. An da famu. Donc sasa ho nke ke nda hibe famu hari dinanti. Dambe, ho su do Qur'anen nta me hirni. O ra wa yi ken kappa du maxa. Bon, soninkaxu yimme noxondi, ke yimme yaxen nta ho bure. Lada bure ya noxondi. Ke a lada bure su an ta soninkaxu noxondi. A ga dina ke contre. Awa dina contre, awa dina ke contre ŋa, yaxen nta yi. Soninka yaxare, an wa ɲini, gellan bucini. An bipi du kamma. An wa yagunu. Mara moxo ke, o wa boku ke ni o yagunu. O nta tele noxun su, o nta yigene noxun su. Awa, o nta kine be su. An wa ma burlaxe ɲa yitani, an ma ko burlaxe ke a yitani, an gollun ŋa. Awa, nke ke ni ma ho su ŋari suna, soninkaxun di. Ladan noxondi. Ladan di. Hibe do Qur'ane wa me kutana. Nke ke nta tu de, a ra wa ɲaana. A ra wa ɲaana, mais nke ke ma ŋari. Voilà. Tabarakallah, waxati ke hamundano o raga to kitenga, na sababu ɲa, ewa, télé programme ɲa. Demu, o wa munda na kandi lagare be ga maxa kati soronga, soninkaxu, o xanne ke, o nta munda canki, o dambe ke a linŋo dangani. Kan conseil na maxa kati lenkire munga? Awa, sasa koni, i be koni conseil be nke maxa kata lemunu ŋa. Parce que sere ni halle. O ko koni, o ko gara ko ɲa sa mo halle. O na ke ɲa jotini. Sasa lemunu, o nu yaxe ŋuɲi. O nu yaxe ŋuɲi. Na seru xorun tirinka. Seru xorun go hibe koni. O na kun tirinka. Soninkaxu noxondi. Soninkaxu noxondi. Soninkaxu ke ni hi xore ay. Hi xore ani. Donc lemunu nu yaxe ŋuɲi. Nu saranu pay. Saranu be go kanu na kun pay. Donc ke ŋa na ɲa ta so sorono. A so sorono, a so sorono. Ewa, Demu, o na fenêtre go ra ke ŋuɲi. Ŋara ɲaana ŋa, yala an da clip nu dabari ba? N da clip nu dabari. N go noxu be lenki, clip nu hilli wi maxa. Clip nu hilli wi maxa. Ma soni soninkan cuke ɲa, parce que n ke ni soninkan jari ɲa. Na giri Waxadu ɲaame. N ke ni Waxadu ke ɲa. Wallahi. Donc, n da kanjo dabari. Donc, n jari suge yugo wono, ken xa ni soninkan cuge ɲa. Donc, ken xa hama maxa na clip nu hilli dabari. Tabarakallah. Clip nu hilli maxa. Allah na clip nu ku gabondi. Amina. Allah na soninkaxu ke dege kari. Amina. Maxa Sumbunu, waxati ke haya mun nano raga to kitenga. Kan kende na maxa kati soninkaxu, o ladanu ku, soninkaxu kan xoto maxa, o nta mundo na wara. N ke go be konni data, soninkaxu, gara ke be ko da wona dudu xoto. Umma ko damben toxo halle. Parce que xabilanu sikki manaxato jamane ke di. Kun ŋono kun ti xabila i dambe ŋalla. Kulanu be no ay ko gari arajon ka ke, telen ka ke. Kulanen lemina buccinne ɲi daga nan ta dangini sino 12 da wudu somen coxo. Te sugadi. A daga na tere kati garan ka yaxare ɲi. Andi comen coxo. A wa soxono na toxo a ma da habanta seda. Gana i bakka be sunu ki me da tamani me ɲaŋo juden ti ma i mendi. Parce que ku ma ma ɲaɲana. Ku su ɲeme. Yabo, o ra kun ŋara no ŋa. Ganni coxonde ke a ganta xadi. Mais ganni ji ganta gede doxone. Soro ku benu ga ri lenki ga bugu kide ke di. Kiri xotte ke di. Ku su ndo ro ke ŋa ta. Wallahi. O ma sage sankini nan bugu do halle. Silla. Tabarakallah. An ken jammu ke, an ken ɲi samura mankan. Mais mani ndam buga di ga de, i ga samura ke buga ngana legaran kan jammu la. Nti ken ni o ga taxandinde ya. Taxandinde ŋa ɲa. Ba, i ga taxandi. I su ga ri taxe be kita, toxo ti ke ŋa ta. Mais mo asa ga na hotana mundu na a ɲaxan bi me naxa. Ko son kan kan ndi na ke ŋara. Voilà. Tabarakallah, o na ti an do dodoxote, an do naxani site. Jeji, ewa, FISO 2023, kan diga lagare na maxa lenki plateau ke kamma, kati soninko ŋa, i soninkaxu ke noxondi. Awa, diga bane ke ani tani, o du doxoto soninkaxu ke di, o du doxoto dambini kuyi. O wa tele kata jamano tananu ayi. Awa, o gara hibe ŋari maxa, gelli ho siru ɲani harsa, o na ko xawtu. O xawa baka yere ti hibe, o na ken koyi, pour que i na ken xa xanuyen laga. Sasa ke ɲani maxa, i ma duwana, an na kinde ke nondo, an na taxi sire ke noye FISO ke noxondi. Amina. Parce que jamanu karage a na me ɲini no. Awa, ho gabe wa noxondi. Awa, an na suro. O na ɲaga. Amina. Pinal TV n payindano ŋa, jamane no ala do jamane palle, xa ga giri kumenu terinkana, keni Jeji Haydara Sidi Haraka yaxare ɲani lenki a ɲimi plateau ke kamma, nan kahi o ku me waxe ŋa a do sumpu maxa sumbunu nan bogu Ayse ka bemma. Keni o ku me ma ɲoɲayi, ewa ke ŋani Demmu Koyta ye, a ra dudu xoto yen dabari nan ko hoyina golle ke dabari do me. O na xa no are xa jara xirinde ke ɲimi. Yo tigande pay kene kati kumenu go terinkana, i na tu nan to kunta sutu, o ranta suɲana, xo ti soninkaxu ɲa linŋo daga no na dudu xoto, o xanne hadamar me joppare ni keɲe. Lemine ngana sara anga joppe hu a tongono ho hana be kenne xanne ɲa. Xanne nga sira maxa anga Allah daga suku anga kuncu tunu. Wa xa do dudu xote a xa nawari a ga da xirinde ɲimi. Xoro na soninkaxu ŋa o na wulli harsa.